Whai nō rā e te iwi, nau mai hoki mai ki te karere i tēnei ahiahi e whakapāho atu nei ki a koutou i te rohe o Rotorua, otirā i tēnei kura, te kura o Pukeroa. Kei taku taha i tēnei wā tētahi o ngā kaiako i tēnei kura, a Jess Heke. E mihi ana ki a koe, Jess. Tēnā koe. E te tuahine, i mua i tā tāua kōrero mō te kura nei, he kaupapa nui anō kei te haere ake āpōpō, ā te Hātarei hoki ki roto o Te Arawa waka, ko te Poukai ki roto o Ngāti Pikiao. He aha ō mōhiotanga ki taua kaupapa? He hui hirahira nō ngā iwi Māori. Āpōpō ka tae mai te ariki nui nō Tūwharetoa hei whakanui i ngā iwi Māori nō te Kīngitanga and ērā momo, āe, koirā. He hui ka tū taku mōhio ki te marae o Puna Whakaraia, āe, tika tāu, ka eke mai a Te Ariki nui o Tūwharetoa, a Te Te Rangimāheu, a Te Hātarei, ko Kuini Ngā Waihono i te pō. Koia tēnei e te iwi ko Te Poukai ka tū ki Te Arawa nei ia te tau, ia te tau ki roto o Ngāti Pikiao. Kia hoki mai ki te kura nei o Rotorua. Te kura o Pukeroa i ēnei rā nei. I au e haramai ana ki tēnei kura i au e nohinohi ana, ana ko te ingoa ko te kura o Rotorua. Ināianei ko te kura o Pukeroa. Hoi anō, tērā tēnā kōrero. He kaupapa nui anō kei te haere ake a te marama o Nōema. Kōrerohia mai taua kaupapa. He aha te kaupapa ka tū a te Nōema ki roto i tēnei kura? Āe, he hui whakawhanaunga hirahira nō Te Kura o Pukeroa Oruawhata, 140 tau Te huritau o tō mātou kura, um, āe, and he maha i ngā hua ka puta mai nō tō mātou iwi o Ngāti Whakaue, um, ka hoki whakamahara ki tō mātou tupuna o Rotohiko Haupapa, nāna e te whenua i tuku mai nei ko tēnei kura, tō um, te wharau o Taharoa Whakarua o te whenua nei o te kura, nō reira, He Koinā te take, he hirahira nō tō mātou kura, nō tō mātou iwi. Nō reira, anei ngā kōrero tāpitopito e hāngai ana ki tō mātou hui whakawhanaunga. Kōrero, kōrero. Um, ka tū tō mātou hui hei te Noema, Paraire, te 6 o Noema, Hatarei, te 7 o Noema, me te Rātapu 8 o Noema, ka tū tō mātou momo hui whakawhanaunga o te kura nei. Nō reira, e karanga atu ki ngā uri, ki ngā hoa, ki ngā whānau whānui o te motu, nau mai, hoki mai ki tō koutou kura, ki tō tātou kura o Rotorua. Āe. 140 Te kaumātua o tēnei kura ināianei e te iwi, koinei tētahi o ngā kura tuatahi, me kī, te kura tuatahi o te takiwā o Rotorua, ana, ka whakatuwherahia i 140 tau ki muri nei nā Rotohiko Haupapa te whenua i takoha kia tū ai tēnei kura, ā, ka mutu he kākahu, nē rā, he kākahu kua whakaritea hei whakanui i te 140 tau o tēnei kura. Tēnā, kōrerohia mai mō ngā kākahu. He maha i ngā momo kākahu, he. Momo tīhati, mahi ngā tae, anei te taera o te kākahu. Pūkaki, pūkaki e te iwi. Tētahi o ngā tūpuna whakahirahira o tēnei kura, anei, kei te tuarā o tēnei hāte. Āe, and he mahi ngā tae, koura me te, me te mā, pango me te kōwhai, me ngā Momo taera o Ngāti Whakaue, mō Maroon pea. Um, āe, nā reira, um, mēnā e hiahia ana ki ngā kōrero atu o ngā tāpitopito, um, tēnā whakapā mai ki tō mātou tari, waea mai, tuku īmera mai, um, Mēnā kei te hiahia ki te whai hononga ki. Te nuinga o ngā tamariki nei, nō Ngāti Whakaue, nō te rohe o Rotorua, kua haramai rānei ētahi i waho atu i te rohe ki tēnei kura? Āe, te nuinga o ngā tamariki i kuraina ki konei, nō Ngāti Whakaue, nō ngā uri whakaheke o Ngāti Whakaue, ā, nō te Te Arawa hoki o ētahi, āe. Tētahi atu kaupapa nui kei roto i tēnei kura, he tuku i ngā tamariki nei kia āwhina i a Te Arawa ki te manaaki i ngā roto. Me kī, ka whai wāhi rātou ki te kaupapa e kīia nei ko ngā uwhi. Engari he aha te mahi a ngā tamariki hei tautoko, hei āwhina i tērā kaupapa? Well, i, i tērā tau i mahi te taha o Te Arawa Lakes Trust hei whai wā tētahi rautaki pai mō tō mātou roto o Rotorua. And, yeah, he momo... Um, momo whāriki. Yeah, he momo whāriki ko te uwhi tērā. And hei, yeah, kua roa te wā, like, te, rima ngā wiki hei mahi raranga i te taha o ngā kairaranga, kātahi ka hīkoi haere ki te roto. Just ki reira i te koura māwhitiwhiti and then ka tuku i te wai hei um, momo papa hei suppress i ngā Hei pēhi, nē? Hei Yeah, pēhi. yeah, i, i, i te paruparu o te roto. Ka pai. And ka ako ngā tamariki ki te raranga, ka ako ngā tamariki ki te tuitui i te whanaungatanga i waenganui i a rātou, i a rātou e mahi ana i ngā uwhi nei? Āe, he maha, he maha i ngā akoranga, ngā hua i puta mai whai muri o te mahi o te uwhi, hononga ki, yeah. Te taiao. Yeah, ki te taiao. Ki te roto. Āe. Ka pai, ka pai. Jess, e mihi nui ana ki a koe e hoa i tō whakawātea i a koe i ngā haepapa o te kura nei ki te kōrero i ēnei kōrero. He mea nui hoki kia mōhio ngā tauira o mua o te kura, te hunga i haramai ki tēnei kura i ngā wā o mua, ā te marama o Noema i tēnei tau, ka tū te huringa tau 140 o tēnei kura. Nō reira, ko koe tēnei e karanga atu nei ki a rātou hoki mai ki te kura ki te whakanui ngātahi i te huringa tau o te kura, nē? Āe. Tēnā koe e hoa, mihi nui ana ki a koe, kia ora rawa atu koe. Jess Heke e te iwi, tētahi o ngā kaiako i konei i te kura o Pukeroa. Nō.